Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши музейӗнче Иосиф Дмитриев режиссер, актер, сӑвӑҫ, драматург ҫуралнӑранпа 75 ҫул ҫитнӗ ятпа асӑну каҫӗ иртрӗ. Мухтавлӑ ентешӗмӗрӗн чӗри тӑватӑ ҫул каялла ӗмӗрлӗхех тапма чарӑнчӗ. Сӳнес темен, пурнас текен хӑватӑм, кӗтет пӗр ыр сӑмах, пӗр ырӑ сасӑ, пӗр чун сасси, чун сывлӑшӗ кӗринччӗ ӑшӑтма. Валерий Туркай Иосиф Дмитриева пурнӑҫ шкулӗнчи вӗрентекенӗ тесе шутлакан сӑвӑҫ, режиссер пек те, актер пек те, тӗпчевҫӗ пек те, куҫаруҫӑ пек те халӑх асӗнче юлмалли ӗҫсемпе палӑрнӑ ентешӗмӗрӗн сӑввисене тӗлӗнсе вулать. Литературӑна Трер хушма ятпа кӗнӗ Иосиф Александровичӑн чӑваш поэзийӗнче хӑйне кӑна тивӗҫлӗ вырӑнӗ пур. Асӑну каҫне килнӗ педуниверситетри филологи факультечӗн студенчӗсем те Иосиф Дмитриевӑн халӑхӑн авалхи философийӗпе витерӗннӗ хайлавӗсене тарӑн ӑнланма тӑрӑшса вулаҫҫӗ. Шел, 40 чалӑш хӗрлӗ ту кӗнекине авторӗ хӑй курса ӗлкӗреймерӗ. Сӑвӑ пуххи унӑн пултарулӑхне хисеплекенсем ҫине тӑнипе кун ҫути курчӗ. Хусанкай сӑмаххисем Иосифа танлаштарап ҫав сӑмахсемпе. Поэзи, шырав, кӗрешӳ, ӑмӑрту унта нумай перечислени пырать. Чӗнчемӗр нуши сӑмахсем пур. Ҫав Иосиф ӑҫта ӗҫленӗ пулсан хӑйӗн пурнӑҫӗ он ҫав тӗнче нушипе пурӑннӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ Ҫеҫпӗл музейӗн ӗҫченӗсем асӑну каҫне Чӑваш шӑпи, тӗнчемӗрӗн шӑпи тесе ят панӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Йӳҫкасси ятлӑ пӗчӗк ялтан тухнӑ Иосиф Дмитриева кун-ҫулӗ чӑннипех те тӗнчепе, хӑйӗн саманипе пӗрле аталантарса пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса хӑварма хӑват парса тӑнӑ. Ленинградри театр, музыка тата кинематографи институтӗнче актер ӑсталӑхне, ун хыҫҫӑн театр ӳнерӗн аслӑ шкулӗнче режиссура пӗлӗвне илнӗ чӑваш ывӑлӗшӗн театр мӗнпур чун туртӑмӗсенчен чи вӑйли пулнӑ. Вӗсен учебный театр питӗ чаплӑ театр институтра. Унта вӗсем спектакльсене вылятчӗҫ кашни курс. Но Иосифӑн курсӗ, Иосиф Кацман тенӗ питӗ вӑйлӑ педагог, Товстоногов курсӗ, но педагог вӗрентсе пыракан Иосиф Кацман. Итлесе ларап та хӑлха унта итлет. Кто это такие? Как они красиво говорят, тетчӗ ҫав бабушки бриллиантах леш. 1969 ҫулта Довженко ячӗллӗ киностуди «Сеспель» илемлӗ фильм ӳкернӗ. Кӑвар чӗреллӗ поэт сӑнарне выляма шӑпах Иосиф Дмитриев студента суйласа илнӗ. Ҫак тапхӑр ҫамрӑкӑн чун-чӗринче ӗмӗрлӗх пичет хӑварнӑ ӗнтӗ. Ҫеҫпӗл Мишшин ӗҫне малалла тӑсма шӑпа пӳрнӗ пек йышӑннӑ-и тен вӑл поэт ҫуннӑ вута чун-чӗрине илнӗ хыҫҫӑн. Кайран Ҫамрӑксен театрӗнче унпа пӗрле ӗҫленӗ артистсем кино ӳкернӗ вӑхӑтри самантсене те, ялта тата ытти нумай спектакле сцена ҫине кӑларма хатӗрленӗ вӑхӑтсене те асӗнче управлӑн усраҫҫӗ. Пирӗн театр уйрӑмӗнчи ачасем, хӗрсем пӗр ҫӗре купалантӑмӑр. И пире илсе карӗҫ. Унта костюмсем тӑхӑнтартрӗҫ. Унтан пуҫланчӗ ӗҫ. Иосиф мӗнпелен тачкӑпа ҫам пек туртса пырать те кӗрсе каять соляной склада. Эпӗр ҫанта пӗр сывлайми пӑхса тӑратпӑр. Театра вӑл урӑхларах юхӑм пырса ҫам пек кисретрӗ вӑл. Кӑштах вӑл уҫӑмлӑрах турӗ, тӳрӗ турӗ, пирӗн чунсене тасатрӗ вӑл. Пире ирӗклетрӗ. Но театр пурнӑҫӗ вӑл кӑштах урӑхларах. Ну, сывлӑшӗ вӑл, Иосиф Александрович килсен вӑл самаях тасалчӗ вӑл. Канашри педагогика училищинче илнӗ музыка пӗлӗвӗ те Иосиф Дмитриева пурнӑҫӗ тӑршшӗпех ҫунатлантарса тӑнӑ. Чӑваш халӑх юррисене ун пек юрлакан ҫук. Вӑл уйрӑмах юратнисене асӑну каҫӗнче музыка училищинче вӗренекен Надежда Еремеева шӑрантарчӗ. Астӑвакансем каласа панӑ тӑрӑх, кашни тӗлпулура, уявра, кӗрекере Иосиф Александровичӑн хӑватлӑ сассипе чӳрече кантӑкӗсем чӗтресе тӑнӑ. Иосиф тухрӗ. Чӑваш, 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 чӑваш терӗ. Унтан гипноз тунӑ пек. Шӑпӑрт! Короноваться пулчӗ. Ҫӗнтерчӗ Иосиф хӑйӗн таланчӗпе, генийӗпе ҫав зала вырӑсланнӑ ачасене, ялтан килнӗ те хулана чӑвашла калаҫма вӑтанакан ачасене ҫӗнтерчӗ. Акӑ вӑл гений хӑвачӗ. Пӗр вӑхӑт Казахстанри театрсенче Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗн институтӗнче ӗҫленӗ Иосиф Дмитриев тӑван халӑхӑн авалхи йӑли-йӗркине, тӗнне тӗплӗн тӗпченӗ. Чӑваш нацийӗ аслӑ тӗнчере хӑйне пӳрнӗ вырӑна чӑн сӑн-сӑпатне, пуян еткерне упраса хӑварайсан кӑна сыхласа пурӑнайнине аван ӑнланнӑ, ҫакӑншӑн чунне парса тӑрӑшнӑ. Халӗ вӑл парса хӑварнӑ тӑнпа, чӗлхепе ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем калаҫаҫҫӗ. Ҫӗрӗн ҫӗр турри, шывӗн шыв турри. Эпир вӑрмана каятпӑр-и, эпир ҫырмана каятпӑр-и, унти турӑсем, чӑваш туррисем пирӗнпе пӗр пулса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем пире сыхлаҫҫӗ, пире